Kuv yuav coj peb mus kawm lub tsheb no na. Kawm lub tsheb no tias lub tsheb no nws khiav li cas thiab nws ho siv cov option li cas na yom. Kuv coj peb mus saib thiab mus kawm ua ke na. Cov tsheb no nws mob xom rau cov tib neeg uas nej tseem tab tom yuav muab hauj lwm lossis nej xav muab hauj lwm rau tej npaum li xav tej qhov twg no los nej tau kawm thiab. Es thaum nej mus hauj lwm tej no ces nej txawj hauj lwm thiab nej yog tus neeg paub hauj lwm lawm no ces nej muaj kuam xav maj muaj thaj xab ntau ntau dab no ces nej yog tus neeg uas nej ua tau hauj lwm zoo thiab lawv nyiam nej dua na. Ces kuv coj peb mus qhia tias vib thi kas ntsav lub tsheb no ne nej muaj coob leej ntau tus yom. Thiab tias ua hauj lwm los peb tsis muaj kuam xav maj peb kuj tsis tshua kam mus kov lawv tej tsheb no yom. Ces tseem ceeb tiag tiag peb tsis tau muaj kuam hu li thaj xab txog rau dab tej no ces peb tsis tshua kam mus kov thiab no yom. Ok, ces peb mus saib rau sab hauv na, hais tias lub tsheb no zoo cas yom. Kuv yuav los qhia nej qab tau zuj zus pais na. Nws yog tus bek mus yom. Ces lub sij hawm thaum koj bek lub tsheb no ces koj tsum tau muab nws nres no yom, koj tau muab nws rub los no na. Rub los no ces lub sij hawm koj mus no ces koj mam li muab nws nyem qhov no hauv no yom, nyem tus no ces koj muab nws thawb rau pem. Ces ntawm no no ces tus no thiab sab tod puav leej yog bek na, bek na bek lees xwb yom. Thaum ntawd ces yog koj xav tsuj ces koj tsuj tus no kuj tau, tus no mas tsuj ces ob tug tag nrho na yom. Ho tus tom no mas koj tsuj mas nws tsuj ib tug xwb. Ces tus sab tod ces qhav leej xwb na, nws tsis muaj tsis ntau. Ces no ces lub koos mab lais, koos mab lais na ces koj tig ces koj tsuas tig tuav lub no tig xwb na yom. Tuav lub no tig no xwb. Ces ntawm no ces yog cov pom power na, cov option uas thib tias nws taws teeb yom, nws taws teeb vim tias koj lub uas muaj lub qhov muag ces taws teeb, lub ua hu xam ces dawb dawb tsawv no yom, hnub no ces yog pais tuas yom, pais xub xawm na. Ces lub sab tom no ces yog lub uas switch pawj yom, pawj fais mus mus los xwb na. Ces cov no na, tus no ces tus koj, tus thib ib no, tus puas koj na, nws muaj plaub tug siv no yom. Tab feem ntau lawv siv ob tug no ntau na. Ces ob tug tom no yeej siv thiab tab sis mas nws siv tsawg zaus. Ces lub sij hawm thaum koj siv no ces koj ua no hauv no ces tus khem ntawm no na, tus nyuj ntawm no na, nws yuav tsum ua no hauv ces nws nqis hauv. Ces koj rub los tom no ces nws yuav nce saud no na. Ces tus no ces yog tus thaum koj mus nyob ces yog tias koj lub ni tias koj txhob muab tus ntawd ua ti ti hauv av no yom, ces koj tsum nqis tus no me no ces kom yuav txog av ces koj tus no ua no ces thawb tus no hauv ces nws tsuas lub no nws qaij no yom. Tus khem nab tus no ces nws ib nyuag qaij me me rau hauv ces koj cia li maj mam tso tsheb mus ces nws mus nkag rau lub pha le no yom. Nkag rau lub qab pha le ntawd ces koj mam li, tau twg tau ces koj mam li nyob tus no no yom. Koj mam ib nyuag nqa no kom nws ntseg zog ces koj tias nws tsis nchuav na, ces koj mam li nqa tus no no yom, mam tshem tus no ces nws maj mam nyuav rau saud xwb na. Ces koj toob kas coj mus tso qhov twg no ces koj coj mus tso qhov thiab koj xav coj mus tso ntawd na. Ces lub sij hawm thaum koj nqis lawm no ces yog tias koj coj mus nqis khoom, qhov khoom koj toob kas coj mus nqis qhov twg ces koj mus txog ces koj tsum thawb tus no kom nws nqis yuav luag ti txhob ti ti av thiab. Yog tias koj nqis ti av lawm no ces lub sij hawm ntawd no ces thaum koj thaub rov qab los ces nws yuav luag lub pha le, nws yuav luag qhov khoom nws rov qab. Ces koj nqis koj tso pab npas li tias txhob ti ti av kom pab npas li ntawm 2 xees peb xees ntawm no yom, ces koj mam li qhau tus no xwb na. Koj mam li qhau tus no ces ib niag tso kom nws pauv zog no ces kom nws txhob thuam lub phais ces koj mam li yuav thaub qab no yom, koj mam thaub qab xwb na. Ces thiaj li tsis muaj teeb meem rau cov khoom no yom, rau qhov tias tej co ces koj khoom uas koj nqa ntau na ces lawv tsis khi hlua thiab no ces koj tsum tau los mas vas no yom. Ces li ntawd na ces qhov tus no no ces nws yog tus, nws muaj ob tug ciaj uas ntawm no yog ob tug ciaj nyob nqa nqa no na. Ces tus no ces koj thawb no ces, koj thawb no yom ces nws tsuas yog nrhab no yom. Ces koj ua li no ces nws tsuas yog tias nws nqawm no na, nws nrhab nws nqawm xwb, nws nrhab tus no ces koj toob kas tias tej qho dav npaum no ces koj uas muab nws nrhab kom dav, tej qho nqaim ces koj muab nws nrhab kom nqaim no na yom. Ces ib pliag kuv mam li muab xaus rau nej saib tias zoo cas yom. Ces tus no no ces yog tus, nej pom lub niag hlau, ib qho niag hlau ntawd na, lub niag tus nqa no mas nws muaj ib qho khiav tod khiav tod yom, ces nej ua no ces nws khiav sab xis, nej rub los pem no ces, rub no ces khiav sab laug na. Ces pom ntawd ob tug no tsis tshua siv na, ob tug no ces xub tias tus no mas siv rau tej qho tias, tej qho uas koj los tej qho ti ti na yom, ib qho lub tsheb mam dhau tab sis mas qhov khoom ntev ntev zog ces koj tsum tau muab tus no ib niag no ces nws txav ib niag pem toj no, xub tias koj xav txav me sab laug tsis dhau no yom, ces koj ib niag qhau tus no ces qhov khoom nws txav kiag los pem no. Ho yog tias ho ti nyob rau sab pem no ces koj ib niag rub no ces nws txav kiag sab nrad me ces nws thiaj dhau no na. Ces zoo li ntawd xwb na. Ces los hais txog ntawm lub phu muab lais, phu muab lais na, ces qhov no ces feem ntau tiag tiag lub no ces tus no yog tus kiv tauj na, koj no ces pais xwb yom. Ces tus twg koj toob kas nres no ces koj tsuas tsuj bej na, koj tsuas tsuj bej no, koj tsuj tus bej no, ces koj rov qab tso los lawv vaab, koj rov qab teg ntawm no, ces nws thoim xwb na. Ces yooj yim, tsis muaj dab tsi na. Ces peb thaum nej yuav mus tsaws qhov hauj lwm los yog mus nyob cov palette no yom, cov palette, Kaus Lim li tias palette tool na, zoo yam li cov no nej yuav mus chaw lub qhov no hauv ces nej tau tsuj tus nruab nrab no xwb, mas lub tsheb no thiaj maj mam khwb raws li qhov nej lub siab xav. Yog tias nej tsuj tus tom kawg no es tsuj npe plaub lub log no ces, npe plaub lub log no ces nws yuav ua rau uas lub tsheb no nws mus tsis raws nej siab xav na, nws pheej ib niag tshum ib niag pais tom ntej ntawd. Ces nej tsis tso ces nej tsuj kiag lawm ces nws tsis mus, nej ib niag tso ces nws ho ib niag sa me thiab. Na nws zoo ntawd na. Ces kuv neb na rau nej tias nej siv tus nruab nrab na, lub sij hawm thaum nej mus nkag rau cov palette uas yuav nyob khoom no ces nej qhov pais rau tus nruab nrab no na, yam back tus nruab nrab na, ces yog tus siv. Tus no nws yog tus kev auto na, kev auto ces ua no ces pais, no ces thom na, no ces nruab nrab xwb, tsis muaj tsis ntau na. Ces tus no no ces yog tus fais liaub xwb, fais liaub xab liaub khuam xwb na, nws muab fais liaub tib si. Los rau cov ntawm no no ces nws tus kab ce no ces nej cia li tso vaab ntawm no zoo ces nej cia li tiv xwb na, cia li ntswj xwb, ces nws cia li nrov xwb na, ces txo npe mus ces pais xwb. Yus hais ua nab tej no ces yus xyaum na. Ces qhov no nyob rau Kaus Lim na, nyob rau tus xu teb chaws puav leej muaj cov tsheb no yom, peb tiv tam saib na. Qhov no kuv hauj lwm na, hauj lwm ces zoo li no xwb. Hnub no lawv tsis tuaj tag na, no ces phaj hauj lwm ces kuv nyob xwb ces kuv tuaj thaij duab si xwb na. No leej twg yuav thaij duab yuav ua yam twg no los ua yam thaum tseem hluas na, yus thiaj tseem zoo nkauj zoo nraug xwb. Yog tias dhau li ntawm hnub nyoog 20 tawm xyoo li no mus rau 35, 36 ntawd ces txawm zoo nraug no los koj yuav muaj ib tso laus na, koj lub ntsej muag yuav muaj ib tso laus thiab koj yuav tsis zoo nraug tau ntxim hlub lawm na. Ces nej yuav cov ua YouTube yuav ua dab tsi, yuav tsab zoo nkauj zoo nraug los thaum tseem hluas no yus thiaj tseem ib ce puv npo, yus lub laj li tsis tseem zoo na. Ces yuav ua yam twg los kuj yog hais tias rau rau siab xav na, ces txhob muab yus tus kheej no coj mus so so, pw ua si, npaj tias tsis muaj hauj lwm ua ntawd na yom. Nws tsum tau nrhiav hauj lwm rau yus thiab, yus thav muaj lais daib thiab yus ho thav muaj peev xwm thiab na, peb thiaj ua yam twg no los peb thiaj muaj kam lees cai rau txoj kev nyob. Yog peb ua neeg nyob ces peb txawm zoo nkauj zoo nraug npaum twg, ntxim hlub npaum cas no los yog tias peb yog tus tsis txhob khwv nyiaj khwv txiaj, yog tus neeg tsis muaj peev xwm tsis muaj txoj kev ntse ces tej no tsis los pab koj rau koj ces nws zoo yam tej, koj zoo yam tej neeg dog dig xwb na. Ces koj yuav zoo nkauj zoo nraug, yuav muaj tsev tej no no los koj yeej yog hais tias koj yuav tsum tau muaj tej xi laj pam, lwm thaj xab khuam xam maj phi xej no pab koj thiab, koj thiaj rais mus ib tug neeg muaj nuj nqis los yog ib tug neeg zoo ntawm lwm tus lub xais tas na yom. Ntawd na, yog nej cov tib tias nej khwv khe phav thab naj tus ees, tiam sis ho tsis muaj sij hawm, yus ho xav kawm ntawv kawm ntawv rau tus ees kom yus ho txawj ntau txawj ntawv. Rau tib tias kev kawm no mas yog koj kawm tim hoo hias xwb no mas koj yeej tsis tau npaum cas na. Ces koj yuav tsum tau kawm koj tus kheej, txawm yog tias koj twb kawm tiav lawm los koj yeej tseem yuav xwm xam khoob khuab hias rau tus ees tas mus li xwb mas koj thiaj li txawj thiab. Peb muaj coob coob leej tau tus ces peb xav hais tias kuv kawm tiav degree los yog plas nyas tis tej no lawm ces kuv tsis kawm lawm, kuv tiav li no xwb na. Ces thaum kawg kuj ua rau yus ua tib neeg nroib thiab na. Ces nyuam cav kam thiab tias yus tsis xwm xam toj nws, tsis ham hmiam rau tus dees toj nws na, ces thiaj li muaj npa has rau yus tus kheej. Dab rau dab technology thib kaub nab yom qhaub los rau hauv lub no ces peb poob qab na, ces peb tsum tau pias peb tus kheej kom thas rau xab thas nas kas khoom lub thib phuam dam nws yom, ces peb tsum tau tsim kho peb tus kheej tiag tiag na. Yog leej twg tsis tau tsim kho yus tus kheej, tsis tsim kho tus kheej, tsis pham thab nas yus lub niam khij txoj kev vam meej ces yus yog tus neeg poob qab na. Es nej thiaj pom tau tias cov neeg tib lawv xav maj rais los ua tau hua nab, rais tau los ua phub nam coj sawv daws no ces tej tus no lawv txoj kev kawm, txoj kev kub kuaj ham hias no nws tsis yog dog dig, lawv loo nab thiab lawv ua cov txawj tiag tiag na, lawv thiaj xav maj nam nab tau. Yog tias hnub no yus ho tsis tau yog tus neeg muaj peev xwm, yus ho tseem nyob tom qub qab lwm tus nkaus xwb thiab tos txoj kev txiav txim siab, tau qhov mab caw lwm tus lawv yeej yam mas yus thiaj ua xwb no. Koj tsis tau yog phub nam na, ces koj yuav tsum tau pham thab nas koj tus kheej, yuav tsum tau mab caw yus tus kheej, yus ntseeg yus tus kheej, lwm tus thiaj ntseeg yus na. Ok, tham ntev thiab ces peb los kawm ua ke na. No.